Hi guys, welcome back to my another video once again. Aji bi etu bosti dekhai dibo de, apni khan ke etu Shiksa bosti de ahi kena ase. Tai khan laga condition kineka ase, etu para apni khan para bi saibi aro sai kena tai khan ke bi pratana tu hoile bi mata puri, bishi dukh jaga ase. Aro apni khan bi tai khan laga bosti de visit kuribole bi paribo, bishi dur jaga ase. Enika laga jaga ase de koina olop dekhai dibo de. Ahibi. Church tu etu ase. Church etu ase. School tu, school dekha nai. Enika ase de. Oh, thik hai. Bosti khan tu enika ase, ghor khan tu enika banai kena ase de. Ghor khan tu enika banai kena ase, niche phale bi bishi ase de. Aro upor phale bi bishi ase. Ghor khan tu upor tate ase de. Aro pastor laga ghor toh upor phale ase. Abi niche laga jaga ekta. Niche laga jaga tu enika ase de. Rasta tu bhal ase. Guys, evening walk jai ase de, moikhan. Oh. Sakli kinibo na. Ete rukhi pabi, alak kiba kam rakhise de. Kote ki kam ase? Etu gahori. Kobole ka. Oi. Ki laga? Guys, enika ase de. Hello. Jaldi ahibi de. Acha, chala, pura apti kat mat de. Uphale jai ase de, tinjon toh. Moikhan la party toh. Ki koa? Moi ke bi ghor te enika ase de, guys. Bacha khan kheli ase etia. Moikhan boha la ghor toh etu ase de. Etu office ase koise. Ghas tu tabi ase, eman dangor ase de. Ekta nisina bi nai. Bishi ase. Yeah, bacha khan tu ena ase. Gahori, gahori. Ek din tu develop hobo koina bisas ase de etu jaga bi. Ajikali tu enika ase. Upor te etu church ase, Baptist Church. Aru phale enika dikhi ase. Mister Gangna. Video biya na kori de. Video olop loi ase de. Guys, ete bohi ase pastor laga ghor. Aji last hobo. Guys, gift pai ase de ete. Aisile etu didi pra di ase. Tai pra pastor laga maiki. Bishi khushi ase. Etu ekla nohoi. Murgi bi ekta, murga bi ekta di kena ase. Murga bi ekta di kena ase. Aru ekta bi di kena ase. Bishi thanks de. Oh, bishi thanks. Thank you de. Pastor la maiki ase, pastor tu ase. Pastor. Bhat khabole ase de etia. Bhat khabole. Gorom thanda tu ase, ekbar sabo de. Gorom thanda tu. Taste khan de. Sabji, beans khan ase. Yate ase mangso. Oh, murgi. Oh, etu Aro guys, enika ase video tu. Ghor khan bi dikhi ase na, takhan laga jaka enika ase. Manu khan bi prarthana te madad kuri dibi yate moikhan alak kam karne nohoi, moikhan revival lobole karne aha la ase. Etu karne takhan bi ekdam Isor laga line te hoile bi takhan pra jabo karne ami khan para prarthana te madad kuri dibi de. Etu guys, etu request kuri ase de. Kun kun sai ase morom para like kuribi, support kuri dibi moi laga channel te bi de. Bye bye.